Tüccarların bizden istedikleri 1500 kilim vardır. Bu kadar kilimi bahar gelene kadar yetiştirmek fevkalade zordur. Ancak iki ovanın maharetli hatunları bir araya gelirse o vakit bu işten herkes kârı çıkacaktır derim. Sen ne dersin beyim? Kayılara dostluğumuzun nişanesi olarak iş teklif ederim evlat. Bir kez söz ağzımdan çıktığına göre gayri benim değil Ertuğrul Bey'in ne diyeceği önemlidir. Her şeyden önce teklifiniz bizi ziyadesiyle onurlandırmıştır Çandar Bey. Biz rızkı her daim haktan biliriz. Buna vesile olanlara da ancak minnet ederiz. Teklifinize de cevap vermeden önce bunu ailemle istişare etmek isterim. Zira onların fikirleri vereceğim kararda etkilidir. Haklısınız Ertuğrul Bey. Bu iki obanın erlerini hatunlarla etkileyici bir ortaklıktır. Ertuğrul Bey'i ve ailesini ağırlamakta huzur etmeyesiniz. Gün ola, hayrola. Müsaade var mı Üstad Simon? Gel Petrus. Tören için her şey hazır. Geliyorum Petrus. Çandar Bey'in Ertuğrul ve ailesini bu gece misafir edeceğini öğrendik. Yaşlı kurt Çandar. Turgut ve alplerine baskını Ural'ın yaptığını öğrenmiş demek ki. Savaşı başlamadan bitirmenin peşinde. Yakında kokusunu alırız. Obamızın en zor vaktinde yetişen bu iş Allah'ın bize bir lütfudur. Lakin merak ettiğim bir konu vardır. Bu işin neden bizim obamıza teklif edildiğidir. Hiçbir ceylan avcıya koşmaz ana. Çandar Bey bu teklifi boşuna yapmadı. Bu alplerimizin kanının diyetidir. İki oba arasında cenk mi var da kanın bedeli olsun oğul. Kilimlerimizi yakmak kime yarar düşünün. Kimin işi bozulmuştur. Kilimlerimizi yakıp alplerimizi öldürenin Ural Bey olduğundan şüphe ederim. Caner Bey oğlunu yaktığı ateş obasında kavurmasın diye Ertuğrul Bey'in bu işin peşine düşmesine engel olmak istediğini düşünürse Haklı Hatun. Eğer alplerini şehit eden Ural Bey ise bunun bedelini ödemeli. Yok eğer Canlar Bey bunu biliyor da bu oyuna kalkışıyorsa o zaman gözümüzü dört açmalıyız. Ana, elimizde delilimiz yoktur.
Lakin tüm yollar Ural'a çıkar. İspat edene kadar sessiz kalacağız. Bilesiniz ki bu diyarlar tehlikelidir. Ertuğrul Bey'im, eğer bu işi kabul edeceksen işin başında bari anamla ben olalım. Kelimhaneyi Çolpan'la Ural'a bırakamayız. Kilimhanenin başında sen olacaksın Halime Sultan. Onlardan tek şartımız bu olacak. Şehitlerimizin kanının hesabını eninde sonunda soracağım. Ben bu işi Frank tüccardan alabilmek için ne vakittir uğraşırım. Niye baba ha? Niye? Sen rızkımızı daha dün çıkıp gelen bir başıbozukla paylaşasın diye mi? Çavdar Obası bugünlere düşmanlarını çoğaltarak değil, azaltarak geldi. Baba, kayıdan ne dost olur ne de düşman. Çavdarların gücünden bahsedersin. Lakin bir avuç dolusu yoksulu tepemize çıkarırsın. Bırak bu işi biz halledelim. Buna gücümüz yeter. Ben de bilirim. Gücümüz neye yeter neye yetmez. Bu ortaklık iki obanın da selameti için gereklidir. İtiraz istemem. Aliyar, bu işin başına da sen geleceksin. Buyruk senindir beyim. Ural da sana yardımcı olacak. Kelimhanenin babanın hatunlarının başında kim olacak beyim? Bunu yarın konuşacağız. Hele bir kayılar teklifimizi kabul etsin. Diyeceklerim bu kadardır. İhtiyar kurdumuzun bir anda. Üstelik ticarette ortaklık kurmasını anlayamadım abi. Hem olan babamın doğru ve adil bir karar vermesi değil mi Aslı? İnşallah başka bir niyeti yoktur. Sakin olasın. Herkes eteğindeki taşları döker. Dostunu düşmanını öğrenmiş olursun. Öğrenmek bana pahalıya patlar. Çolpan Hatun. Altınlarımı Ertuğrul gibi bir beceriksizle paylaşmak bana ağır gelir. Ama daha da ağır nedir bilir misin? Hiçbir vakit babamın bu kadar korktuğunu görmemiştim. Neden korktuğunu? Savaşmaktan, kan dökmekten. Buraları titreten adam şimdi korkudan ne edeceğini bilmez bir halde. Bu ortaklığa nasıl mani olacağız? Biz değil, Simon mani olacak. Simon böyle bir şeye niye engel olsun ki? Simon, Ertuğrul gibi başı bozuk asileri her vakit bir tehdit olarak görür. Ertuğrul'un bu işin içinde olduğunu öğrendiğinde değil bir yer, tek bir gölgelik bile vermeyecektir. Beni tercih edecek. Bu defterde Antakya Haçlı Kontluğu'nda faaliyet gösteren Üstad Petrucci'nin çok kıymetli bilgileri var. Üstad Petrucci ölmeden evvel bize Ertuğrul hakkında çok kıymetli bilgiler vermiş. Yiğitliğiyle, cesaretiyle, peygamberinin dinine olan bağlılığıyla en az bir tapınak şövalyesi kadar asil ve bize yaraşır bir rakip olduğunu göstermiş. Ancak bu yeterli değil. Bu defteri bizim tamamlamamız gerekir. Şu anda bilmediğimiz Ertuğrul'un Sultan Alaaddin'in emrine girip girmediği, girdiyse bu topraklardaki casusu olup olmadığıdır. Bunu yarın öğreneceğiz.
bir şövalye olarak aramızda faaliyet göstereceksin. Bir şövalye olarak ilk vazifende Ertuğrul muammasını ortadan kaldırmak için gerekirse kendini feda etmek olacak. Baba, oğul ve kutsal ruh adına seni şövalye ilan ediyorum. Size daima sadık olacağım Üstad Sim. Pazara gelen casusu senin yakaladığını, teşhir ettiğini biliyor. Midilli'ye giderken mutlaka peşine düşecek. Benim kim olduğumu öğrenmek için seni yakalayıp konuşturmak isteyecek. Bundan adım gibi eminim. Kuracağımız tuzakla Ertuğrul'un Sultan Alaaddin'in casusu olup olmadığından emin olacağız. Bu ilk vazifende Şövalye Filip seninle birlikte olacak. Tanrı sizi korusun. Tören başlasın. Bu işi yapmak için iki oba da müsaittir beyim. Lakin iki tarafta kendi obasında olmasını isteyecektir. Orta yolu nasıl bulacağız beyim? Orta yol bellidir artık bey. Bu iş için en uygun yer Anlıpazar'dır. Sadece bu iş için de değil. Ne düşünürsün beyim? Anlıpazar nifak yuvasıdır artık bey. İçine girmeden fitneyi temizleyemeyiz. Orada olup inlerine gireceğiz. Bu çok isabetli bir karardır beyim. Var olasın. Beyim, müsaade var mıdır? Gel hele Bamsı. Sana haberlerim vardır beyim. Otur hele anlat. Tüccarın istikamet nerededir? Beyim, yarın Ayazmet iskelesine yeni gelen esirlerden köle seçmek için tüccar Midilli'ye gideceği. Biz de ona yeni bir köle daha veririz o vakit. Tüccarı yem olarak kullanacaklar. İsterler ki Alaaddin'in casusu kapana düşsün. Beyim, biz de o kapanı başlarına geçiririz, sen merak etmeyesin. Hayır Bamsı, istediklerini vereceğiz. Beyim, seni ele geçirmelerine izin mi vereceğiz? Beni değil Bamsı, benim yerime geçen casusu. Bu da vahtiz Yahya'nın aklını bulandıracaktır. Ertuğrul beyimin casusu olduğundan şüphe eder. Anladım. Sen de ya beni yakalayacaklar, ben de tepelerine bineceğim beyim. Seni değil Bamsı. Kim olacak ki beyim? Sen Anlıpazar'a git. O seni bulacak. El emeğimiz, göz nurumuz, kilimleri burada dokuruz. Kadınlarımız, kızlarımız çalışkandır. Her biri bu işte bir ustadır. Allah emeklerinizi zayi etmesin kızım. Duydum ki burayı sen çekip çevirirmişsin. Elinden her iş gelirmiş. Abinin ticaretini Ertuğrul Bey'e deyinceye kadar Aslıhan bakardı buralara. Bunun ne yeri ne de zamandır Çoban Hatun. Misafirlerimizin yanında sözlerine dikkat edesin. Mesele nedir kızım? Ertuğrul Bey'in içinde olduğu her konu bizi ilgilendirir. Aslıhan Hatun, elim buranın Frenklerle
yaptığı anlaşmayı Ertuğrul Bey'e yetiştirince Ertuğrul Bey daha iyi bir teklif verip kendi kendini ıslattı. Buna ticaret derler Çolpan Hatun. Beceri ister. Benim dememle olacak iş değildir. Elbette beceri ister. Lakin iyi bir ortak işi kolaylar. Ertuğrul Bey kararını verince rakip değil bir ortak olacağız. Rahat rahat iletirsin diyeceklerini. Pusatını sıkı tutup kolunun gücüyle değil, yüreğinle vuracaksın. Selamünaleyküm. Aleykümselam Aliyar Bey. Ömrüm boyunca evin peşindeyiz Sürgün Bey. Umarım aradığını bulmuşsundur Aliyar Bey. İki şey vardır ki sonunda olmaz beyim. Biri ilim, biri akıldır Hazreti Ali. Radıyallahu anh. Arayışım devam etmekte. Lakin bu diyarlarda yalnızca kan vardır beyim. Kan. Yarın adamları acımasız olur Ertuğrul Bey. Yoksa burada kuşa yem olursun. Talimli olmak lazım. Lakin talimde de merhametli olmak lazım Turgay Bey. Cenk'te merhamet olmaz Ertuğrul Bey. Hiç beklemediğin anda düşmanın kılıcını sırtına yersin. O vakit dost edinmeye çalış Ural Bey. Dost. Yeri gelir. İnsanın kardeşi bile ardından gelmez. Bunu en iyi sen bilirsin Ertuğrul Bey. Ertuğrul Bey'im. Biz hazırız. Müsaadenle beyim. Ben hazırlıklara bakayım. Eyvallah Aliyar Bey. Duydum ki Aslan Hatun senin için başını belaya sokmuş. Tüccarların kilim işini söyledi de ya. Babası onu kilimhanenin başından almış. Sen Aslıhan Hatun'un vazifesini kaybetmesine mi? Yoksa bize kilimleri söylemesine mi üzülürsün? Yok beyim. Sağ olsun. Sayesinde kilimlerimizi sattık. Lakin keşke ben de bilseydim. Gidip bizzat ben de sağ ol derdim. O vakit merak etmeyiz. Birbirinizle muhabbet edecek çok vaktiniz olacak. Eyvallah. Eyvallah.
Müslüman için el kadar verdi boğulamaya utanmaz adam. Ben bastığımın peşinde değilimdir. Hırsız Veled'in peşindeyimdir. Bak seni tanımasam inanacağım yalanına ha. O pis boğazın bir gün başına bela açacak demedim mi ben sana? Allah'ın ayısı. Dur ulan dur Allah'ın ayısı dur. Gel benimle. Kardeşim benim. Ne ettiler kardeş sana? Ne ettiler? Dilenci olmuşsun. Pek de yakışmış kardeşime. Pek de yakışmış. Nasıl? 2-3 akçe kazanabildin mi? Yok be kardeş. Kimsede vicdan kalmamış. Ne akçesi? Yediğimiz teknelerle kaldı ya. Seni iyi gördüm ha. İyice sevinmişsin. Sevmesi kardeş. Yok be kardeş. Yok be. Ne sevmesi? Daha düne kadar 2 lokma girmezdi gırtlağımızdan. Neyse ki Ertuğrul Bey'imiz kilimleri sattı da. Bilirim kardeş. Her bir şeyden haberim var evvelallah. Sen de beni esasdan dilenci sandın ha. Hep Ertuğrul Bey'imle haberleşirim. Ay kardeşim. Ay kardeşim maşallah. Maşallah ya kardeşim maşallah. Ne vakit acılar üzerime binecek olsa ben de penceremden ufka doğru bakarım. Sanki çok uzaklardan bir atlı gelecek, beni alıp götürecekmiş gibi. Sanki tüm dertlerimden beni uzaklaştıracakmış gibi. Sana kendi ellerimle reyhan şerbeti yaptım. İçini ferahlatır. Eyvallah. Benim beklediklerim gayrı gelmez. Hepsi kara toprağın altındadır. Benim ufka bakışım ancak bana acı sonunu gösterir. İkimiz de aynı yere bakar, ayrı şeyler görürüz. Eğer istersen sana kendi hayallerimi gösterebilirim. Ben zaten bugüne kadar başkalarının düşlerini gördüğüm için bu haldeyim. Bundan gayrı kabus da olsa kendi düşlerimi göreceğim. Selamünaleyküm. Müsaade var mıdır kardeş? Aleykümselam komiser. Eğer romandan bahsetmeye geldiysen bilesin ki fikrim değişmemiştir. Sana ne oldu kardeş? Keferenin kılıcı etinle birlikte ruhundan denmiştir. Benim ruhumu delen keferenin kılıcı değil. Ertuğrul Bey'in ettikleridir. Onun aldığı kararlar yüzünden sevdiklerimizi kaybettik. Ay kızımın acısı hala yüreğimdedir. Bu da yetmedi. Yurdumuzu, sevdiklerimizi ardımıza bıraktık.
şeyden sonra kendi öz kardeşler onun yolundan yürümezken biz yanında durur. O ne yaptı? He? Kendi mallarını satmak için bizi yem etti. Cenk'te yaptığı hatalar yetmemiş gibi şimdi de ticarette canımızı ateşe atar. Ertuğrul Bey benim nazarımda ne iyi bir tüccar ne de iyi bir savaşçıdır. Kardeş, kardeş senin dilin ne söyler? Kardeş yoksa yine oyun mu ettiler sana? Aklını mı aldılar başından? Bunlar seninle de yeni laflar değiller. Eğer kardeşimi zehirlediyseniz bu anı başınıza yıkarım. Yeter! Yeter! Benim aklım başımdadır. Hem de hiç olmadığı kadar. Bundan gayrı benim için tek bir yol vardır. O da kendi yolumdur. Ertuğrul Bey'in yolu sizin olsun. Biz Ertuğrul Bey'imizin yolundan ayrılmayacağız. Bir sözümüz var kardeş. Bir sözümüz var. Sen kardeş o sözü bozdun. Töreyi çiğnedin kardeş. Ahanda bu utanç sana yeter. Hadi bana eyvallah. Bamsal. Bamsal dur. Çok üzgünüm. Ama Turgut'a da hak vermelisin. Asya yaşamamış, sen de öyle. Belki de ona kulak vermelisin ha. Aslında onun dilini kesmek gerekiyor. Bazen kaba kuvvet çözüm olmayabilir Bamsa. Dilini kesmek yerine aklını kullanıp ona duymak istediğin şeyi söyletebilirsin. Ben bu saklarımla dilini keseyim de sen artık konuşturur musun? Yani yapıp yedirir misin orasını ben bilmem. Biz yani geyik etiyle yaparız. Yemek ister misin? Ben yiyeceğimi yedim. Yiyeceğimi yedim ben. Sen de kötek yemek istemezsen kaçıl önümden. Komik hemen. Görürüm ki Turgut sadakatini kaybetmiş. Bir Türk için sadakat ekmek ve aştan daha kıymetlidir. Sadakatini kaybetmiş bir alp, ruhsuz beden gibidir sevgili kardeşim. Ama Turgut daha önce bunu yapmış. Sadakatini kaybetmiş. Sonra obasına geri dönmüş. Bunu üstadın defterinde okuduk. Turgut oyun mu eder dersin abi? O bir Türk. Türkler kolay kolay sırt çevirmez. Bunu öğrenmek için ona daha çok yaklaşmalısın. Ne gerekiyorsa yap. Ama sakın aşık olma. O benim için avlar öte değil abi. Umalım da Turgut Alp gemileri yakmış olsun. Gemileri yaktıysa ona yeni gemiler yapıp yeni istikametler çizeriz. Oyun oynuyorsa o zaman gemileri biz yakarız.
Teklifinizi düşündük ve kabul etmeye karar verdik Candar Bey. İki oba için de hayırlı olsun. Lakin bazı şartlarımız vardır. Ben de hayırlı olmasını dilerim Ertuğrul Bey. Şartlarınız nelerdir? Mali işlerin başına siz geçesiniz. Zira ticarette tecrübelisiniz. İşlerin Hanlı Pazar'da yapılması uygun olur. Zira o kadar malı Hanlı Pazar'a taşımak güç ve zaman gerektirir. Kilimler Hanlı Pazar'da dokunup istiflenir ve orada satılır. Haklısın Ertuğrul Bey. İki oba da birbirine uzaktır. Ortak bir noktada buluşma en doğrusudur. Kilimhanenin başına da Halime Sultan'ın geçmesi uygun olur. Hatunlara yol gösterir. Kabul Ertuğrul. Kızım Aslan, gelinim Çolpan Hatun, Halime Sultan'a yardımlarını esirgemeyeceklerdir. Oğlum Aliyar ilim tahsil etmiştir. Dürüstlüğüne kendimden çok güvenirim. Ticarete onun bakması uygundur. Aliyar Bey hususunda zerre şüphem yoktur. O halde geriye bir tek Hanlı Pazar'dan yer temin etmek kalmıştır. Oğlum Ural, hanın sahibi Simon'la görüşüp bu işi halledecektir. Ural, yarından tezi yok. Aliyar'la beraber hana gidesin. Aliyar'la Simon'u tanıştırıp kararlarımızı bildir. Kilimhane için bir yer istediğimizi söyleyesin. Peki ya Simon bunu kabul etmezse? Simon bir tüccardır evladım. Parasına bakacaktır. Sen dediklerimi yapasın, gerisine karışmayasın. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Allah dokuduğumuz ilmek edince hayırlı, bereketli ve helalinden kazanç eylesin. Amin. Amin. Allah bu iki obayı utandırmasın. Amin. El Fatiha. Kaybolmamız kardeş. Ne yapacağınızı biliyorsunuz. Ağzıma bir sadaka bey.
geçmiş birinin dilidir. Lakin benim bazı şüphelerim var beyim. İngiliz'in kuvvetine dayanarak zehirlenip zehirlenmediğini öğrenebilir miyiz? Öğreniriz Aliyar Bey. Öğreniriz. Lakin kimdir bu bahtsız kişi? Allah'ın zavallı bir kulundur beyim. Anlı pazarda işlerim vardır. Sonra obanızı ziyarete geleceğim. Eğer bu dili konuşturursanız geldiğimde öğrendiklerinizi bana da dersiniz. Eyvallah. Ertuğrul Bey, ortaklığımız iki obaya da bereket getirsin. Amin. Birlikten dirlik doğar Canlar Bey. Gayrı bize çalışma düşer. Siz hiç meraklanmayın. Aliyar'la Ural, hancı Simon'la konuşup bu işi yoluna koyacaklardır. Buna hiç şüphem yoktur Canlar Bey. Aslan Hatun'la Halime Hatun da ellerinden geleni yapacaklardır. Lakin Frenklerin işini bana söylediği için gayrı ona kızmayasın. Rızkımız da yolumuz da birdir. Yolcu yolunda gerek. Bizi misafir ettiniz. Hakkınızı helal edin. Yol giderin olsun. Hakkımız helal olsun. Misafirimiz her vakit başımızın üstündedir. Ne hakkımız varsa helal olsun, size helal edin. Helal olsun. Razı geldik razı gideriz. Obanız şen, dostluğumuz daim, işimiz hayırlı olsun. Ertuğrul Bey yiğit ve dürüst bir elemanı. Bu ortaklık iki oba için de hayırlı olur inşallah. Ural'ın dizginlerini elinde tuttuğu sürece hayırlı kalır. Ona göz kulak olasın. Hadi siz de fazla oyalanmayıp yola devam. Yola düşmemiz gerek abi. Ben hazırım Aliyar. Bekleyen sensin. Beyim. Talim sırasında bacağı kırılan Alp. Durumu ciddidir. Bacağı şişmiştir. Ne yapacağımızı bilemedik. Ya bu Alplerin de hepsi çürük çıktı. Altı üstü bir bacak. Hallediversin. Nerededir Batuhan? Ben bir bakayım. Aliyar. Simon'la görüşmemiz vardı. Gecikmeyelim. O yiğit bizim Alp'imizdir abi. Simon beklesin. Kutluca. Batuhan. Şimdi sıra sende Simon.
alay mı edersin Batuhan? Bu adamın bir şey yok. Benim inliyordu bey. Ölecek sandım. Batuhan. Atımı hazırla. Aha da seni öldürdüm dağların ayısı. Siz de pusu kuracaksınız ve hey hey. Arkanıza da gözleriniz olacak kardeşler. Öğrenin bunları öğrenin. Aklım başımda olaydı kardeş. Sen de kılıcını çekmeden bile çökerdin boğazına. Gerçi bu boyla seni görmek zor olurdu yani. Hayırdır kardeş? Aklını hala bastırmadan mı kaldı koca boğaz? Ya ne bastırması kardeş, ne bastırması? Boğaz düşünce kan mı kalmıştır bende? Kardeş, Turgut gene sayıklar durur. Öyle nesi var kardeşim? Turgut başka konuşur kardeş. Ertuğrul Bey'im hakkında ağır laflar eder. Sanki yiğit cengaver Turgut gitmiştir. Yerine içi öfkeyle dolu bir adam gelmiştir. Sen ne dersin? Turgut abi nasıl öyle konuşur? Konuşur kardeş konuşur. Hem de gözlerimin içine baka konuşur. Eğer onun yerinde başka biri olacaktı, ahanda bu iki kılıcımı çoktan sürmüştüm derdi. Kardeş, bilirim. Turgut kardeş daha dikiş tutmaz. Olmaz öyle iş kardeş. Turgut Alp açısından öyle konuşur. Dediklerini nasıl derim ben Ertuğrul Bey'ime? Gayrı dilim varmaz benim. Gelirim. Hancımı sizden alacağım. Yemeklerin yine harika kokuyor Maria. Ama bir erkeğin gönlüne yalnızca yemekle giremezsin. Ne kokusu ne erkeği havada. Turgut'u diyorum. Görüyorum ki aramızdan su sızmaz. Ben de düşündüm ki ne düşündüysen yanlış düşünmüşsün havada. Turgut misafirimizdir. Turgut? Sen niye ayaktasın? İyiyim ben. İyi misin? Acıktım. Her yerin enek gibi delik deşik sen hala iyiyim dersin. Hadi git yatağına yat ben getiririm sana yemeğini. İyiyim derim kadın anlamaz mısın? Kusura kalmayasın. İçimi kemiren bin bir türlü fesfesele yatmaktan helak oldum. Odadan çıkmasam delireceğim. Ömrü at üstünde geçmiş bir alp için halin iyi değildir anlarım. Siz en iyisi yemeği birlikte yiyin. Hiç itiraz etmeye kalkma. İyileşene kadar Maria'dan kurtuluşun yok. Hala yaşıyorsan ona borçlusun. Bu işe engel olacaksın Simon. Aliyer senden pazardaki liman için yer isteyecek. Babam Ertuğrul Bey'e ortak oldu. Ona engel olmalısın. Yoksa anlaşmamız biter. Frankler geldiğinde anlaşmayı bozan sendin. Ne çabuk unuttun. Bu iş başka, bu iş başka. Bana babamın güveni lazımdır. Ertuğrul Bey'in çok bilmişliği. Sen Ertuğrul'u bilmezsin. Eğer buraya gelirse her şey biter. Esas Ertuğrul'u bilmeyen sensin. Gözün öfke bürümüş. Bir de bana akıl veriyorsun. Hele bir gelsin bakalım Ertuğrul Bey. Ne diyecek? Ertuğrul Bey lütfedip buraya gelmedi. Aliyer birazdan burada olur. Ona Ertuğrul Bey'le bu işin olamayacağını söyleyeceksin. Ve mesele kapanacak. Simon.
Sen Turgut Alp olmalısın. Sen kimsin? Ben Canlar Bey'in oğlu Aliye'dir. Ertuğrul Bey'in obamızda misafirimizdi. Senden çok bahsetti. Geçmiş olsun demek istedim. Bana ölen alplerime bunu yapanları bulmak yerine misafirliğe mi gider Ertuğrul Bey? Anlaşılan beyimizden fayda yok. Tez iyileşip bana bu kancıklığı yapanlardan hesap sormalıyım. Ne vakittir? Size diyeceğim vardır acisim. Buyur Turgut abi. Kardeşiniz Maria ile bana yaptığınız iyiliği ömrümce unutmayacağım. Sana ve alplerine bunu yapan eşkıyaları bulup hesabını soracağım. Bundan emin olabilirsin Turgut abi. Olursa benim de haberim olsun. Haberin olacak Turgut abi. Geçmiş olsun Turgut Alp. Seni iyi gördüm. Eyvallah. Turgut yemeğe kendi gelmek istedi abi. İyileşiyorsun demek ki. Maria Hatun sayesinde. Yakında o bana dönersin. Ben babamın alp başıydım. Alplerimin kanının hesabını sormadan hiçbir yere dönmeyeceğim. Müsaadenizle. Turgut tehlikeli adam. Onlara bunu yapanlardan hesap soracak. Kararlı. O eşkıyanın yerinde olmak istemezdim. Kardeşim Aliyer. Konuklar alın burada. Nefesin kesine kadar vaktim var. Hadi bakalım. Şu valiyi pazara getir de ya şimdi.